You're waiting on me to leave so you can poke around when I don't want, aren't you? Sounds good. But two guys are real. I was like, good afternoon. Sanibona. Kaze ngasutha. Azange icofe njani last time. Ntsombi settings zalo. You buying? Yes. I don't know who can't buy that. Can't buy like that. Yes, I buy it. Can't buy like that. Malin guys. Where it come from? I buy American money. Yes, I do. Sir, I buy. Naive sound background. I don't think naive. I doubt. No, the copy now and only a vagali sound background. Ever. Yes, guys, ninja. Since I was improve settings up. Guys, napping. Bengizoba live izolo ish ngabambeka into eyiningi. Thank you Siyanda. Ngabambeka into eyiningi nje. But anyways, binjani weekend? Yenti live masizolo elinye bekunini bekusunday. Yeah, bekusunday. Yo, Lothuka, okay. Anyways guys, ngiyaphila. Khona abantu abakhona apha abahlala apha eMthatha. I-weather yalapha iyahlanya bekutshisa like into ephambeneyo. Kwathi kubetha 3. In fact 2:30. Kwakhona umoya obandayo. Yatshintsha late. Kwabanda into ephambeneyo. I-weather yalapha iyaphambana. Iyahlanya. So guys, Dinsang. I'm here for them ghosty and all of that. For 8 ndiyaphuma guys. For 8 I'm leaving. I don't know ngizoba live nini kakuhle. I'm always saying that, I know. Yo, zinsimbi settings zalapha. Niyandiva okanye ndithetha ndedwa? Thank you. If color benhle ndiyifuna yazi because ginger. But akakabi la ginger like orange. Ngifuna la orange ginger. But shame cute le color ngifuna igama mama. I-cute nayithanda. Xa bengicimba ndithetha ndedwa. Ndikhuphe into apha ethi remove
i-background noise ngoba ndiyabona ngathi akho comments nomantila ndedwa. Ndivezela nokwezela. Hayi intsimbi shem yekhala ngifuna nje awunothi ngublonde. Ungacimba ngoblonde uphinde ubuye hayi blonde onje. Hayijonga intsimbi yekhala. Anyways, ndiyaphuma ngobani? Ngo-8 ndiyojoyina i-live ka-X. Ndim ndedwa lo one-periods eziphambeneyo kule nyanga. Khona kududa. Sendiba ngizokwanisa by that time. U-X ngulaa mfana we-3 cm. Laa mfana we-3 cm. Ngoku wenza i-OOTD. Lena ezawuba lapha eMthatha. Kuzobe khona uMahu. So ndizojoyina live yakhe. Nakhona ndizojoyina nje 15 minutes nyana. Ngoba I feel like ndifuna ukurelaxa. Yho, zindistressile assignments. Sekhona i-English. Yabo leyani i-English ingathi yho, andazi noma ngathi ndibhala ntoni but yeyi inzima ngikayiqala ndisarelaxa yho. Ndisafuneka ndihambe nohamba. Kule game ndihamba nyhani. Ndizohlala 2 weeks eDurban. Amane. Nge-17 unfortunately. 15 nge-17. Ndihlala nge-17. Ndibuye nge-20 phinde ndihambe khona phinde ndibhalana nge-3 kaDisemba. Nje kuningi. Yashaya maholo. Papa yini guys man. Ngifuna nje kuphume. Yo hello Lunathi, wabhala njani shem unongafuna uphuma kwi-live? Relax. Ipa. Ngikilo chakho. Nefoni. Fana na. Nefoni. Khona into ngane gate? Into yobana iifowuni eziyi-2 iyandika. Andisamoyanga u-Instagram ngoba akekho kule fowuni endiyithandayo. NoFacebook. Hayi ke kungcono ke lalilula. Thina iyaphela ethi vacation in a week. Umntu uphindele esikolweni. Bloody mosquito. Umntu uphindele esikolweni sana. Anyways man, bendizobulisa and all that. Ndizoba live kahle. Then xa ndiyekile ukugowa ndisagowa. Ya akho nto ongenayo. Ngona ngona. Guys, papa yini ne soba live kakuhle. Xa ndiyekile ukugowa ndiyagowa. Ngiyagowa nje into ongakaze yagowa umuntu. Umgobo is my middle name, you. Mntasi isikolo bra yikho enye into. Sisikolo. Yabona isikolo? Umuntu owakreatha isikolo shem. Hayi, angazi nje. Yho, isikolo incwadi zee-assignments zinzima. Like kwenziwe ngamabomu uba zibe nzima. Yabo. Zinzima, yho. Ndiyithengele i-pouch le fowuni indala le.
But I shall see you guys. Hello, Hector. Okay. Can't turn the lights on. Thina sinento ezicofayo. Bonito. Lo mbane ufuna uvele uphele ngeseconds. Seniphakile. Hayi man. So change the lights zami mthemile na. Ngiyacima. Akafani magama. Nani bandini. Yebe nomgo ubhalwe ebusweni. Mbona phela soft light man. Ubhalwe ebusweni. Dlala kuphela ku-oven. Ubhalwe ebusweni fana. Don't watch it like. Phi? Over the whole. Kuyabana It's a nobani. microwave. Microwave. Yes guys, baba yini. Sizoncola kuphela. Shesha phela. Wenzani bra? Ndicimile mos. No, akafani ndixelele Hector. Elam ndodwa lapha. Unelakhe yena. Ngubani bethu umgobo ubhalwe ebusweni? Caba ndiyacaca nyhani. Hayi kubana neyifundile. Nansi isaladi phaa. Oh, inkosi Wendy, thank you. Isaladi nansi emadala. Icanga blend. Blesser. Bad influence. Hayi cha namuhla nje akuhambi kahle. Umadala u-obsessed ngo-bad influence. Izobamba isosi. Ndiyaphuma Thandisa. Awagqibela kudala amadala ubulisa. Bese apha abantwini. Lweni kuhlalile. Right? Isikolo nami sinibamishe. Niyazibona intshebe. Hope bayazibona intshebe. Sikhona. Yazibona inwele. Isikolo guys sindibambe ngopongwana. Ngifuna ungatsho. Yazibona? Noba niyothuka noba nixakiwe noba ngubhuti waphi lo. Guys isikolo sindibambe ngopongwana straight. Yo. Hope ni right man. Hope ni right. Exam season. Hope ni right. Hey, guys uninzi nibhejeni man. Hayi nani kulondi ngubani lo bo L yandiqela nakala mix up man. Hayi ngithethe enye into mna. Ndithethe enye into. Hayi nzanda loo nto man. Nzanda loo nto ngulo velame spread false information apha. Bayayazi ikhombo yakho. Umixing noodles ne-cornflakes.
As long as kubhaleka mntasi into ebalulekileyo yiyeke nje eyentshebe soyibona. Hello hood. ayenzame ngiqanina ngokucheba guys imali yocheba xa ezinje inwele guys angikwazi uthini man yo uthetha nawe untokozo uthetha nawe Hello Ntokozo. oh Akayazi ngikuthanda uba ndiyazicheba iifeti nzima xa ndigqibele kudala iceba lonto. ndingawuthi andiphilanga ndawuthi ndinengxaki nam ndicela uthukela ndicebi athi ke ngento yoba ndiyekraketho ndinentutshe futhi isikawuti sakho zimnyama ndazi ithini inwele zazikhula kancinci futhi yaziba Hayi zikhulile nale zam. Hayi, Ne-2 weeks ndichebile. ncinci bro ubungachebi kwenza ngathi buchebe inkayi ncinci izinto jonga mna mfethu Oh Tana ungabambeka i-braids. Kaloku wena wagqibela nokucheba ne-5 months. 5 months angiyeza ma ana 5 months Yabo umanjilo bethu usebezokuzama into nayo kude. Nakho Mr. da. Nakho nohlathi. Saya. Kayizini papa yini? Hayi wena. Wayedlala odwa wayengayitsho nyani. Asikangiqiza utrend yeah trend. Yo, kuyagowiwa. Tu sana, tu satya. Khona ngiyamhlatha. Awuzithini ifollowers zakho zinibona ndinje bra ndiqobe kanje. Manjilo. Unduni nexesha lakhe unebucinga ukukumayiza ngokuwumayisa kunjalo Amantshontsho adlala odwa. hayi wayeka ayingxula ba izoyibona njani i-background noise Bava into ekhwaza kwi-background kaloku. iba ndim emva kwefowuni ndiyi-background noise no Hayi bo uthini na? Wena ganze ndibonisa xa mhla ndichebayo sekude ucheba yabo jonga nazi nje vidiyene apha qha ndimane ndisuse le ndaba so that ingadibani kakhulu but ke ndifuna ukhulisa lena guys so that xa nibambe into ebambekayo tangible bambe into tangible baleke into bambe into tangible guys Yo ndicinga ngusima lo ojoyine live. Bad influence. Dim. iseries zalapha mzantsi anamdla wazo Unxaka uzibukela uzazi. incwadi asangazirhali zazo anamdla wazo Angu uthukele ethi yothandisa. Akwathi yothandisa. hayi kuthukela uthini ntuthu uthini Kini mntana msithi abo bazobamba. Ayisho ukuthi kubanjwa apha. hayi ndithi xa ubamba ndithi umntu xa efuna ubamba ngabamba ukwangoku isabanjwa ndim
Guys, kodwa nyhani khasijonge inwele zam zinganazi zikhulile zikhule kakhulu uthi sam nandisithi banendenza amancanci maxesha mani aphinda ndiqhaqe so that ndikwazi uzikhulisa. Umnxekiso ngathi umdaka bra kakhulisa inwele. Urayithi kwi-brush cut ezakhathi kuzenza. Wonke umntu unephase yakhe yokuexplora. Wena uya-explore ii-colours. Hayi laa nyebethu. Wena uexplore ii-colours. Kaloku mna ziyandifanela ndiyigirl. Wena like ingathi Guys, umdaka. come bandingadaya guys, ndingadaya yiphi colour? I think u-white ngaba right, yes. Yho, uhleka ngabahlali wena. Iyafleheka abancanca nje. Kuwe? Jonga yintoni le? Jonga iyafleheka amancanca. Iyabambeka. Hawu. Tshini? Xa kuyayithanda le taper fade. No, andichibi i-taper fade mna lo guys. Xa umntana umfana neenwele ezininzi ingathi uyanuka. Athi akahlambi. The right, no. Unoyike nombambi intloko. Yho, sana. The right guys. Noba uyandiqhela kodwa. Sana. It actually looks good. Hayi u-L uyaqatha pha. Hayi sundiqhela nokumlomo. Uthi ngathi ndineentwala. Ewe nyhani unyanisile abafana abanenwele ngathi guys, zii-dreads isangoma guys. elihluphekayo. Guys, ungathi ndineentwala mfethu. Hayi. Ndidlala ngam guys. Unyanisile bra. Lunathi udlala ngam. Like uba ngathi kubona ube sonee-dreads uba ngathi isangoma Guys man, elihluphekayo. wo. Oh, nithi ndimdaka. Hayi uzazi umdaka wena uzazi umdaka. Hey isangoma Singena clients. bra. Yho. No guys, jongani la. uDisemba, uDisemba fanele ndiyikhulise nele. Ndisazocheba. Ndingathi ndibhizi nesikolo ndibe ndicheba Kaloku uzoziphungula zibe right ngoku hayi. uzirhawu. Ngathi bra ngathi namadzedze nyani like yo Guys. Hayi man, guys ndithanda i-afram. Yo ni befingayiboni xa ndiyikamile. Iyafika apha. Rhalwenza amancanci kodwa. Yabona noko ayakhula akufani nalezi zikathukela. hayi zikhulile iinwele zam. Tshini utheni na? Jonga bezingatsaleki kanje ziyazama. Not bad. Yho sana. Kuba bona abafana benee-dreads. Yho wesongekho clean engathi lisangoma. Guys, man. Ethamsiyana. Nithini guys ngamasangoma? Nithi akakho mdala masangoma. Umntu onee-dreads neenwele ezinje ingathi lisangoma elihluphekayo. Guys, ngathi ndilisangoma nyhani. Isangoma elingenamali. Uyajaja ndithuswa yiloo iyajaja iinwele ezinje. Kodwa bra noba ungaphungula kancinci uphinde-ke wenze le taper fade yakho. But ngoku bra ingathi uyanuka bra ingathi awuhlambi phinde ube nentshebe. Yho. No, it's a red flag. Guys, ndiyi-red flag xa ninwele ezinje ezingaka. Nentshebe ususa intshebe Guys, ube man, neat ebusweni. funa ubuza nini kwi-life. Ibrashe. Mntu une-preference yakhe yena uprefer uba mna ndingabi nantshebe. Irayithi le ilapha. Siyibamba. Le. But Siyibamba. like ulapha kule ndawo uphinde ube nehlathi lenwele. Guys, ndifuna uva kuyo. Tshini uyakhumbula endingupapa pen uncedile lunathi. Uyayihleka uyihleka ecaleni. Guys, ngcono ndandithetha inyani ke mna ke. Yena unengxaki nam. Hayi mna but ndiyabonisha uzikothiwa i-red flag at least uphungule intshebe apha emacaleni uyichebela lapho ibe neat. Jonga ingathi uyanuka ingathi awuvasi. No guys, into eyenzeni benje exam. Wena ukuhle bayandiqhela. Nyhani uqinele enyaleni bra ngowucheba uphungule iinwele zilingane nezezinemva okanye zilingane nezam uthi cheba apho uzoba neat ungajiji kakhulu. Yeah, the one I posted on story yeah, friend kulo nyaka ngathi sigqibe 8 years ndimazi. Hello to you. Ngendigqibe 8 years ndimazi sure. Massive from grade 8 till today. Savannah, there's a lot of memories. There's a lot of memories we've made. Manjile uthi ngathi uqala ukugula ngengqondo nyhani susa.
jonga manjilo jonga manje niceleni guys yazi when you study a lot and be clever kakhulu Yeah. sibanje unwele Ngathi yanuka. ba kaloku iyabonisa uba kudala Ba brows basindele. xa kudala uba ndiyafunda fana kucace uba kudala ndiyafunda hayi manjelo uhleli kum ngoku yini manjelo esithi uzonzama uthi mandiyisusa andizosasusa futhi ndizazigcina and then ndizocheba for the next 2 months nitshebe Bra, uzoba i-red flag. right nizi-green flag nini Uyelo bone elinenwele elihlathi. Wakho ayibona phi? ewe ungedlulwa ngumadala Shini? Hey, at least xa unocheba le ntshebe ususe nalapho ushiye le uphungule kanye uzoba neat ngojonga ngoku ingathi aziyakushiya kancinci. guys mna andibhekela mbonakala Yewena guys mna ndisegoda ucheba chaba xa sendigqiba jonga nalapho iyaphuma intshebe phungula intshebe bra. guys yekantshebe zam ngoku is time ndikhulile kaloku guys ngoDisemba ngoku yabo 29 nge-29 kaNovemba hayi intshebe uhlala ntoni wena inenhle khami mani ngicela ubuze ndifuna ubuza inyongo yinto intshebe yenyongo yintshebe le kamaroro uthi umncinci benentshebe nje Ewe. ndithi lena intshebe ye-development oyibonisayo uba ndisuka naye ndinyuka naye izothi vele siyiqina ixesha lihamba kangoku yabo Le ifana nenwele zam. buza umamakho okanye utatakho buza uba why ndayazi Phungula inwele zakho uchebe kakuhle uyiphungule kancinci ube neat. Ususe apha uyiyeke guys le. mna ndingathethi mna xa ndayinwele ingathi ndingabasisi abo ufike noba ngo-10 nam ngona everyday bahleli baphezu kwecrate khona ibhiya iqhaliwe phambi kwabo Hamba bra. ngcono niyayibona banje ke abo sisi banje yasentloko Hamba. suqumba Hamba bra unothi ndihlale ecrate ndisela utywala ndisela i-castle in fact usela ikhona nento kuthiwa i-old brown ndiyazi ngoku nami uqala kwam uyibona yena eyiphethwe ngabanye abantwana isela ngobani uthi ndinyanisile and akancokoli uba nifike nihlela nina uzofika nincokolise nonke kuthiwa mfethu ungathi wena uthukele ngathi uligqirha elisuke entlombeni yintoni entlombeni into zamagqirha itheni kuzo ndiyakhuza because why ungascreenshot nawe uzungabili uqela kune bisenubhaqa ndenzeni uyo-screenshot nawe usufana nabanye hayi bo ndibambe ifowuni mos kanje wonke umntu uscreenshot andazi kwenziwani apha ndiyifunanga noyifunda mna under construction kuzoba khona ii-arcades mthatho wow hayi thukela i-1 k wo enkosi okuhle but andiloo 1 k ndili-2 k hayi gazi le uthukela akafika no-1 k kulo nyaka uzoba na-29 23 mani gazi koma ngosijonga ngoku nina vela ndiki umntu obhoxayo ngoba nizobhoxa ngosijonga ngoku mthukelo ngosijonga ngoku ucinga ngoku ngaba mdala okanye masicinga age ucinga utsho wena ugese uba njeba usibona ngoku noba unangaphi lo noba mna ndinangaphi ngosibona ngoku nezinwele zam kuthiwa ndilisangama ngazo but ke yakho ngxaki ndiyageza buyabhoxa ke guys obhoxayo sareport account yakhe songeni uyaphenika uthe bhoxa yhu hayi ngeke thukela nyhani shemo ngathi sile ubrown nyhani futhi and ingani ngaba mama ofike noba ningobani ya unyanisile 30 no 22 u-L uthethinya L hayi 28 Thandisa yeah guys mna mdala kakhulu unam not bad shame not bad hayi unam andazi mfethu uba ngumfethu oyintombazane sorry ntontoni
Ewe shem, i-50 years iyafana ne-50. Yenonzakelo. Khawukhundeze lapha umqombothi mntanam. Guys, akawuthandi uthukela umqombothi nento ijuba. Hayi wena sithetha into ezingekhoyo phambi kwabantu. Awukhole uyithanda nje wena. Hayi bo. Oye. Umqombothi mna. Njonge ncubo. Mna ndi-allergic umqombothi. Yena uyawusa. Yo, mkhosi. Ngase ningambona. Umqombothi nejuba. Apha elalini bayamazi sisi umqombothi apha. Hayi wena joka abantu sispread false news bra. Nyani nje. Wena uthi ndixuba ii-noodles Ewe nekhombi lo. La khombo ye-atsha nelantuza dim ekuseni uthele i-atsha kwisidudu. Ndiyaqomba. Uthethe i-atsha. Zizinto ezenziwa ngabantu Tata abaqhunywayo. ubukele u-bad influence. Obsessed. Not bad influence. No, uyamthanda. Kayizini babayini man. Uyaphosisa ndikuxelela uThandisa mna nejuba. Chini ufanele uThandisa nguye ii-noodles wayisitya ii-noodles nee-cornflakes fries mixile nazi i-atsha nesidudu. But ibimnandi shem i-atsha nesidudu. Usazotyatyaza. Yho, indazityayo uThandisa. Asana. Ndandiqala uyibona wamixa ii-noodles nee-cornflakes. Xa ndi-ede nto ndipheke itshakalaka. Hayi kha ndiphinde ndithele kanti. Sana salantuza sathetha ne-waitress uba icela isincede kwathiwa hayi ayikho allowed lona ayikho semthethweni. Instead bangasijongela like ii-slips zakudala and then ke ngoku bayenza kanjalo. Ayithatha serious. No. Ewe like iikhombo zam ndiyazi-understanda shem zibesi. Yho. But uThandisa hayi guys uthatha ikhaphu. Imandi ii-noodles ne-atsha. Ne-peanut butter guys cela nizame. Asoze ndijonge so ndikhona ikhombo ndikhe ndayibhala. Soze ndinilahlekise. Ndandiyibhale phi? Ewe lena ithethileyo yabona guys. Yho. Noodles. Atsha, peanut butter. Zonzo bendipheke isidudu sesashiye ngomso ekuseni. Ndizawufudumeza ndifake i-atsha bra. Yho. Thatha i-strawberry. Netyiwa. Xaki ezi zinto zekhombo ziyanceda une-stress. Ungabethi, awubethi ezi. Hayi kha ndi-ede nto nyhani ndifake isuphu nje ebutshilo. Nandipheke itshakalaka nele nto nalaa saladi. Ayibona isaladi? Serious indiphile bra. Bye guys man. Ndisayojoyina i-live guys. Bebivuma ndiphume bendizawuphuma ndiyojonga uba ba-live kuqala. Bye guys man. Sangokolani. Kha ndi-ede kwanto. Hayi binguwe. Bye guys ne. We shall talk kakuhle noba kusasa. Ndiyagoma.